Mpurikiza, Niinyenda kugamba ekigambo kimwe ky'omugasho aha. Omukazi Abaana Mirembe tinkwenda kumanyiirana n'omwana w'omwojo abaana abaishiki abu nzaire. Iwe tokabazaire kandi tokumanya yaaba oribazaara. Ashe! Ninkubazaara ninkuhita emirundi N'okubazaara nkwigana. ryari nyowe naabazaire iwe tokateekire mazi kubazaara. Ndigira aha kitookye ndigira omu rutookye. Ndigira aha rutookye. Twara amazima ga Ruhanga Niki kitwara ekyangye kubaziira omwana Abaana w'omwojo. b'abaishiki nabo n'abaana Ruhanga Abaana b'aboojo bakabire nibakirya bakabire nibareeba ngu ekitookye kiine. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange, Yesu kitiibwa kyange, Yesu kitiibwa kyange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu kitiibwa kyange. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange, Yesu ddagala lyange, Yesu ddagala lyange, abeerawo ng'eddagala liremwa. Yesu ddagala lyange nze. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange, Yesu musumba wange, Yesu musumba wange, abeerawo nga tewali aliwo. Yesu musumba wange, Yesu mukwano gwange, Yesu, Yesu mukwano gwange, Yesu abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange. Ruhanga wangye kwonka egi yo nikakye mukama. Reeba ebintu aha. Iwe Praise, Diana ara, mugambire arakuka. Iwe Diana, ebi n'ebiki ebi? Waanookora ki? Ka naaruha ka naaninteguura omu. Ngaaha bambe emirimo yoona n'eyaawe. Hati nooruha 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 ki hati baayatoka ngu n'abaana tibakubaasa n'okwoza ebintu. Ebintu aho reebe reeba ejaaga reeba obushera. Hati obu mwasigisa obwaki obu mutakwenda kunywa. Reeba esafariya aha zoona ziri aha hoona tobyoza okabiteguura. Hoona banjume ngu tinyine mwana w'omwojo, naimwe abaishiki munfeere busha. Reeba aha mangu oyoze ebintu. Reeba aha oyoze ebintu. Reeba aha oyoze ebintu. Mugume mwehabure emirimo omwishiki mukuru naiwe nooronda abakuhabure. Obiheze oronde ebihimba obitoorane obiteeke aha mahega. Kandi waareeba naaruga omu nju nkashanga otakaherize eki waakora. Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange Webare. Nimugamba ki? Webare kukora orutookye rwanyarira. Tugumire. Kwonka shi mwana wangye, ogumize omwana waaza kufeera busha kweri mazima ga Ruhanga. Ijuka naaza kuhurira ngu simanyi nookora kuzaara obwana bw'obwishiki tohindureho mazima. Mbwenu shi otyo ka noomanya ngu Ruhanga niwe arikugaba abaana, boona ti abaana? N'abaishiki abu naazaire nabo ka naabazaire omu mukazi ogu, n'aboojo nabo tindabazaareho Ngaha na shwe? mazima waaza kutuhemura. Hati nyowe naaba ningira ngu niiwe oteekateeke orondeyo nk'ondiijo mukazi, twije tureebe oreebe nk'oku waakuzaara akaana akaana k'akoojo. Mbwenu shi muzaire ati wangira ngu nzaare omwana w'omwojo, ku naakufuna ondiijo mukazi nawe akazaara abaana b'abaishiki, mbwenu hati mba naaba ow'okuzaara abaishiki bigambiro byawe? Ku biro byaba ebyo kuza kutushwariza ekika kyaitu, aa aho twaza kukuremangana reka tubanze tushutame tureebe. Aa muzei, obuhabuzi bwawe tinabukunda. Mbwenu hati nyowe nibyo ebi nakugambira mwana mwana wangye. Tinabukunda, boona n'abaana. Kare. Ee. Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Washutama na kare Kanyankore we yashutama kare nimureba Kanyankore Orina ogumire gye mushaija Ogumire gye ori aho Obutina mukwata mungaro Mukamwana wawe Mukira mwana reeba mwana yii reka ngu obutina mukwata mungaro Ayingira naabe mugongo Ayii naabe Mbwenu tamukwata aho naaho Go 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 n'ogundi Muriyo Naashemererwa kukureeba. Narimanya ngu toriija. Ekiro kyona niinyenda kukushaba owahaiguru ndashaba. Mbwenu nk'oku nyowe naakugambire mwana wangye, otantwaza kandi otantomera. Mutabani wangye ogu orikwenda ngu ou ndikwenda kukushingira, niinyenda omureebe ogire ki? Oyereebe. Haza omukunde nawe akukunde. Omanye rukundo oku orikumukunda, nikwo naakugambira ngu naazaara naazaara ki? Abaishiki bonka. Arazaara abaishiki bonka bonka. Mbwenu rukundo egyo nanye n'omushuma amapenzi omworeke rukundo tuzaare ekyana kyaki? T'omwobe nitwe tuteera omugyere. Mbwenu babongyere mwena mushabe ekyokurya babaheereze. Tureetere baheereze omuri baheereze baheereze baheereze. Bayagaruka aha oihe oihe. Kanyankore muriyo? Ego turiyo. Nakureeba. Wandeeba ndayega nate. Ego mazima. Ebiro ebi omuntu atashemereirwe omu, reeba nyowe nikwo kantungira aka naanye mpayo akangye akawashinga ako. Akaawe. Ako niko turabya noomanya. Nko turamanyiire. N'omubaara n'okukyamuka n'okushemererwa. N'okushemererwa. Ego. Enjura rero ebintu abaana barabagamu enjura etuberire. Mwebale kugireeta eza. Negwa neteera aha muryango. Omukunta mubanya n'omurugo. Kare. Enjura yashemera bwisha amaani. Ninkureeba manya bonire okumira ebireebo. Kumira ebireebo. Nakureeba. Akakwita. Nomanya twine tureshana kwaka. Ekyo mpanga rekuntaagimanye neyankayi. Ogu munywani wangye ogu. Omunywani wawe. Nowakyara. Nakura nimba nimbarabwo tindabamanyi. Orashanga baramanyi. Yebare kurebeka gye mwana wa Ruhanga. Yebare kurebeka gye. Reba mwana. Reba gafundure narebe nino. Eza karimu amazita ga Yesu. Akana bukagira puresha mbwenu kakabere kihika. Kakabere kihika. Kabere kugambira mutabani wawe. Nindeba yakyererwamu oba maze namuterera akashumu. Tukayabo turaja. Omuntu aije efunga rihende. Irwaire kureba akashumu kanene wakatikara kenya. Arebire nk'omushaija araba amaani ejingirire wakatikara kenya. Wakarakora emirimo. Reka amazi mubahura. Amazi mutere. Erebe nayisha. Murara mutokwe. Aro. Iwe mwana wekuwanda kundaija aha. Togambira ojiremu omutima wakora iwe reba turi aha washakwera ntukutamira. Erabuka irabuka mwana. Ira amaguru. Washemererwa nk'okugambira omwana aine emitwe mirungi. Mwene niwe omutwe mumutwe mirungi. Egonga ribaase kurara ryatambura kurungi. Naringira omugyera. Omuntu yabonabona. Aboho kor kuntemera ekitookye. Aboho. Iwe Mirembe. Niwe orikuntemera ekitookye. Ekitookye kyangye niwe wakikuheereza. Hakigira kuhirobiro. Nomanya ngu omuri bakataara. Iwe nyabo ahikigira kuhirobiro. Nyabo ekihiriro nikyo ndenda. Biro ino omwana w'omwojo babire batakuza kukirya. Otangambira omwana w'omwojo. Otagamba Nanabisha binzira nabo n'abaana. Iwe. Tatuzarira omusika. Obuzirwa kuzara omusika. Ndigira orutookye. Ndigira Twara amazima garuhanga. Kitware kyangye. Twazira omwana w'omwojo. Abaana b'omwojo bakabire nibakirya. Bakabire nibareeba ngu ekitookye kibi. Diana, izo hiya ekitookye kyangye okitware. Ninkutema imwe. Nimbatema. Nimbatema. Twara ekitookye. Kurya emere ya munyanyazi. Toyine na mwana w'obwojo ati iwe kikazi. Ana Mirembe tinkwenda kumanyirana n'omwana w'omwojo abaana bicha binzire. Iwe tokabazire kandi tokumanya yabo orubazara. Ashe ninkubazara ninkusitema. N'okubazara ryari nyowe n'abazire iwe tokatekyere mazuko. Kankugambire Mirembe wanonda omwana w'omwojo ogenda oshwerwe omu maka gawe obe niiwe wamuzara. Otakakumanya omundi n'ogu mwana nawe wangye. Hati nkiwe ori Nyowe kikazi. kanyegyendere. Uri kikazi kiwe. Weena ori aho Mukama okikuhire naaza otakazire mwana kumpeereza omwana. Tuzarire omwana w'omwojo. Ruhanga naiza kumuha. Kireebe tuzarire omusika okore ogw'okurya emere ya buraza wangye kyonka. Gyenda obe niiwe wamuzaara niiwe. Ati eki ekikazi akakiiha kyunu ki oryafa otyo ekikazi Ruhanga otari naaza kumpa muzaara omwana w'omwojo. nambwenu na buraza wangye nikumupangira omukazi Wayenda ondiijo ogyenda aratuzarira omusika iwe Nabwo nataine na mugasho. Owuziire torumuzaara. Ai, si nomara kantama. Iroko. Na. Iroko gyenda N'omuramukazi. hanu iwe. N'omuramukazi ti iwe. Kandi kuri nogira habire hariho omwana w'omwojo nogira ekyo ekiro kyabire atakuza kukireba ngu kihiire. Konka okora ogw'okuzaara ebishiki ebitaine na muramu ebikuza kutwarira enda aha mahega ebitaine na mugasho ebikuza kuza omu mabaara. Iwe wamuziire. Ii, ase kumuzaara ni Wamuziire, iwe tegyereza enju erebe oreebe oba tinyakusiima. N'okushaba Niiza kubata Oza kuba nambwenu reka Oza ngyende. kufa otyo. Iroko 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 kangyende n'okugyenda. Ii, kuri nogira oziire omwojo abire atakuza kukireeba ekyo ekitono. Mukora ngu okuzaara ebishiki beitu okatufeera busha ente ziitu oba tukahayo ezaaki. Mukama nakumuha. Okugambira rero omwana omureebere omukunde mwana wawe ogwokujana nk'omwana womu Mzee. waija Mzee shiko wantereza esimu munjura n'eki n'eki habaho ki? rurashi mbwenu ogumiregye mbwenu Niyo mzee. wavera musha abagyenyi Hey. musha abagyenyi Abagyenyi bakakuntahira owangye bantahira omu baara. wishi mwana azofiire byaro muto Ne? mbwenu nyowe nakwetera owangye ninga nakwetera omubara ubu mpurikize Okanzire ngu tunywe konko ntagire kuramutsya abagyenyi noyenda ki? iramusha abagyenyi rero tuni wabaje waramushare juroto oramushondizo bitu kowe kunyatire nanka letwa waramushondizo Mzee kashana mwakora ba. iramusha waramusha omwana ishe ukabaje Nawe wasiba. Mbwenu nyoshitama rero nkugambire mwana wange omanya omuntu kwakubona mutabani waruhuka oshitama Mugongo. mugongo Kukwatira hose. gwakura kanyankore Mazima n'ebyabulizi. akacumu kanje batakatwara Nawe tunakakatwa. rabaho shitamaho shitamaho mbwenu Mzee kawanyita omunjura habaho ki bakukwatira omu baara tiwashashura habaho ki? ntabwo tinashakura ekyo ntabwo nikira n'okushakura mbwenu omwana wanje emyaka yoine toragimanya Ningimanya. torina omukazi omukazi torina omukazi n'abaana Kani wamujugire tokukimanya. mbwenu emyaka yiwashaka okureba nohindura abaana babiti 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 bona mwana wanje buzimazima oreba ogu mwana akakuzaarayo omwana w'omwoyo Mzee. Mama unashoto yarashanje omuntu akihangambira ebigambo nibyo bimwe obu wangambira. manya nekiracu tushaje turashaje turashaje Mzee mwata muri mwenda kundemesa amaka. niwemesa amaka habwaki Mzee mwenda kundemesa amaka omukazi tukamushwera tumukunzire. Ruhanga watuye abaana babishira aza kutuha n'abaana b'abojo. Ati kyakureta wanterera esimu ngu nje zokureba abakazi b'omu baara kandi. iwe toshemereire kugira ngu okazi wawe b'omushaija mi Manya Ruhanga nakupa abaana b'abojo mzee mugire ogumisiriza. ababonye ababonye obwire ki omwisi wamureba Nimureba nanguwe konka tinamusiima. mbwenu mwananje ogu mwisi omureba oyerebe yoba nakugambira Mzee. Mzee tinishiza nebu wagamba nyowe nagenda. barositamishama bunahasha omukabaki obu bantu bamanya obujogajoga nomukabaki obu tinekizane oshutama hasi Nanyine emirimo ei nanyikora omuka mzee. emirimo niki hariho omurimo gwokusura ogu wagikozire tekuremire tobuzibu bw'omwana w'omwojo kwishuka habura enshenga hibaanamu Mzee abaana b'abojo emyaka washengaho mbukwere 12. olina abaana bange abaana bashatu Nyine abaana bashatu. weshatu N'omwojo nza kumuzaara Ruhanga watuye abaana b'abaishiki nza kuzaara abaana b'abojo mzee nje tumutakaitwara twishonga. yowe nakugambira ekiragiro kyanje nkako wakujiire iwe genda okore kyawe yowe nakugambira Mzee tini nakugambira mzee nkiriza ngende. Nkiriza ngende. yowe nakugambira waba nogenda iroko ogende waba otarenda guma aha mutabani wanje obuuziire buzimazima wakurukwarwa oti Omwana owuhire nkakuja okutaba n'obwire bwange nkateera esimu nkakwereka ogu mukazi murebe banza omurebe aha maisho. Mzee omukazi namureba. Banza omurebe aha maisho. Ona mwana nze nteebwa obwire nteera akasimu nkweta hanuya oshikeho ondeebe nkwetiine majei. Manya muzeeyi ebi wangambira byona nabihurira beitu ka mbanze nkubuuze muzeeyi oine bwa mushaija ki ngu ogu omukazi nakuzaara abaana b'aboojo? Muzeeyi nyowe nagyenda wanyeta omubaragu nterera muzeeyi. Nompa sente zangye oba onywa nyongera sente zangye mutabani wawe byakukora twabireeba nyongera sente zangye nyenda sente zangye nyega mzee tokubingambira bamzee mbira abayayi nimwe kyarenga hapana tokubingambira mzee tokagenda mzee tokugenda bitu nanarebera mwesumu nanarebera mwesumu iroko ogende ninzagikwatira iroko iroko bamzee mbira abayayi kyarenga bamzee mbira abayayi mutamwiza mwaza kuzoba amaroga ndino muganya mugama kusasura hapana iroko nakwata esumu ojya rugana mutana areta sente zanje areta sente zanje bamzee mbira abayayi ubira abayayi bamzee tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange Yesu Mashengazi yawe ryaunza ngambira Sebo natire ekitookye naza kugamba kandi tubakugenda nibangamba ngu nkazara bishiki omwe naza kumuzara nyowe nimanya Ruhanga niwe arikumanya gamba tutiine mugasho tutiine mugasho gwona habwenki mutiine mugasho shi baana bangye aho buri orikuza kukugambira naja okazara ebishiki ebitiine mugasho mwena naye nimpurira eki kigambo kintame situine mugasho nitwentora bamwe nkabakuza kukugirira omugasho bareke kuguma mbigamba gye situine mugasho mwene mwana we nyowe oba nkora eki nyowe egika yaha Ruhanga wangye Naganywa mukamwana n'omutabani wanje turamarana abantu kabatarenda kumpurikiza omwe namukora kubi me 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 I'm here. What are you talking about? Ndamba teka teka ngo karugaho niyo wayenda mukamwana mukamwana we me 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 Mzee Ngumuzeyi ngumuzeyi agandi mwana we oriaho narugayo wera mwariyo abayagura omutongo tata tari yaja nkai mire nabagambire ngu warija kwira omuntu mukoreho mukore kubi bakore kubi mwene mi bavura basket mukamwana wanje muzeyi wanje muzeyi Mzeyi otandibata nagomisho gomukamwana wasiiba shengu eliaho wasiiba ota muzeyi wasiiba ota iwe wasiiba ota omwana natangira kuriya oja ngu nanye n'abaana bo boja abo abatarambugane kuriya oja bati wasiiba ota shwenguru bakureebe ebitookye mbi byatandika kwira omu rutookye ngu buryaho manya muzeyi omwana w'omwojo nagabwa Ruhanga nagabwa Ruhanga Rwaro yajayo omusaiza wanje yaza kukora yaja kukora maabwe nawe n'okuhendekera busha bashi n'okuhendekera busha Ruhanga naza kutuyijuka yaja kubijuka ki Mzeyi wagamba akantu nakacenga kuhendekera busha kitaine baana kati we niwe kagambire twaine emyaka ky'omukubu bakureebe bakureebe kubera wamera akantu atuwa niyo waja kungambira busha irokuro kuje Ngira mwana niwe muzeyi abana banje nibonyine reka kubategana Wele ni watoshine na mutabani wange Ruhanga naza kumpa hati mwena muri babuguje kundagamba mwe nja mwe mutabani wawe tiyashiga yamba muravara Tiyashika yambambura abaana. Nyowe muzeeyi tinkubimanya ebyo. Beitu we yagwa nkahi? Yagwa nkahi? Mzee, wahikire aha? Yee, nyowe nahika aha. Wasiga warwanisa bayenda kunterera omubara wantangire kunu. Mukyara n'eki koyinemirire n'eki? Mwami kurukayo. Mbwenu mwami nyine nk'enaku. Mwana ndetera akatebe. Nyine nk'enaku mwana oretera sho akatebe asitamiho mbanze mutekyereze enaku Shana enaku eine enaku eine y'okwisha ebitookye omu Kumanya rutookye. eki nizire kushorwa omu keegi. Mzee, mzee. Mwana akatebe wakareta. Mwami sitama. Kwonka mwami kankubuuze. Nkakora mushango ki kushwerwa omu keegi? Habwaki kandi? Amazima mwami nkakora mushango ki kushwerwa omuka omu? Amazima mwami naaba ndi aho Mirembe yaija muramukazi wangye yaagyenda yaaza omu rutookye naamushanga omu rutookye naatema ekitookye. Naiwe waamuragiire ngu agume ateme ekitookye akitware? Ku naandi omuri ebyo nkiri omuri ebyo na muzeeyi nawe yantahirira yandeetera esindo ye. Mukyara kazi humura. Shonto yayizira yashanga nisharira omu rutookye. Yangambira ngu niiwe wanterera esimu kyakutwara obwire wanterera esimu. Ruhanga watuhire wampire omukazi akampa n'abaana b'abaishiki naza kumpa n'omwana w'omwojo muzeeyi. Muhumure mureke kunshwaza omu baara zanyu. Mutabani nyine obushashi n'amarira. Obusaasi busa kushaba. Reka nkugambe wakureba ebitookye nibishya nibiriibwa nyonyi wagira ngu n'obushinge. Wakubiire hariho abaana b'obwojo tiyakukibuzya akakitwara omu katare akareeta eshwete. Kunsindikamu amaino ngu mukamwana omukazi nawe yakureeta amaryanga ngu Mpurikiza. Oyo namurinye nakugamba ekigambo kimwe ky'omugasho aha. Omukazi aturihiirwe ogu. Omukazi atarazaara abaana b'aboojo arugemu atahe. Turonde omukazi orazaara aboojo. Nangwa na. Omukazi ou oratwara wakuzaara aboojo atahe. Atahe nombingira omukazi omukazi ou onzaire abaana. Orukazi rurabeho rutahe. Mzeei mzeei mzeei. Mukazi. Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Wangi? Eh, kurukayo omwishiki wangye mama. Wasiiba ota? Kurukayo aha ishomero. Ogyende orebe kuri omu furasika hariyo ekyokunywa, ozuure yunifoomu, eh, oshuke obushera omu furasika obe norya. Eh. Yesu dagala lyange Yesu dagala lyange abeerawo ng'eddagala liremwa Yesu dagala lyange nze Yesu mukwano gwange Abakumi abakumi muriyo Yaho. Shanim. turiyo nijira kurondayo ebitoki omuke wange ndi nayo omukoro omwishiki wangye bariyo nibiza kumwanjura tinkumanya oba ninza kubaasa kuba nabifuna yaha tinkumanya Kandi nitwendayo bingi. Mwenda bingi by'omukoro? Eh. Asha baana mwe ebitookye kababe babitwire. Omwana mwenda nka bingahi? Mbire ninyendayo nk'ebitoki 30 ahabw'okuba n'embaga y'omwana wangye tinkwenda erebeke kubi ninyenda erebeke gye. Hey. Tugyende omu rutookye ninza kuba nze kureebamu naninfunayo oba nka ikumi obundi noobaasa kuza kuronderaho ahandi. Tukore. Kiine eshonga. Ngashi mama nyowe omu rutookye kantakwenda kuzayo. Yari omu mishanga yange. Yesu dagala lyange Yesu dagala lyange Ebiro byangye nibyo ebi. Nimbona nimpurira ntaine maani nooreeba tinyine nagatambura. Ninkureeba mazima. Nimpurira ntaine magara marungi. Nawe omushaija waariyo se? Omushaija yaariyo kwonka yaahika owa mururaana. Kwonka tindi weena n'obundi aha. Mbwenu ekitookye hariho eki, hariho n'eki, hariho n'eki. Hariho na kiriya ekya mujuba. Ninkireeba haza birimu. Hariho na kiriya ekya butobe. Nibibaasa kunkorera. Mbwenu naakugambira binga? Wabaire nongambira ebitookye ikumi. Ruhanga wangye omugongo gwona akagwanteeka. Nange. Ihangane kankutware muka wenda ozaarireyo omuka. Amazima tinkibaasa nyowe tinkirenga haaha. Mukama Nyowe wange nimpurira naahwire ekikuru ndonderaho ngira oku ndonderaho okuzaara Ruhanga wangye nyowe nimpurira naahwayo. Ebintu ko byansobera. Obona akateja aka. Mukama Katonda wangye nimbikora bata. Sindika. Sindika. Nabashemererwa bazaara omwana w'omwojo. Ruhanga asiimwe. Ruhanga asiimwe yanyijuka. Mukama Ruhanga wangye mazima nayebare. Kwonka Ruhanga webare wagarukamu eshaara zangye. Wampereza omwana w'omwojo. Kwonka Mukama oba ndyakusiima nta? Oba ndyakuha ki? Ija tugyende tuze muka tuze ku ebiko twanaka bakurondere ekyokunywa. Yesu kitiibwa kyange abeerabo nga tewali aliwo Yesu kitiibwa kyange Yesu mukwano gwange Mwana muto azaara. Mukama naye bari kuzaara mukyara. Wazaara ki? Omwojo. Mukyara webare kunywa omugaba sheki. Yego mwami. Ekyaro kikakyero kyabonabonese muti kuzaara mwojo. Yego Ruhanga. Webare webare webare. Ah muzeyi. Muriyo. Muzeyi. Muryaho. Na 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 nareta ekyamagero Mukama yatwire ekyamagero. Ekyamagero. Eh. Ebyo nahurira n'amaju. Twazaara muzeyi. Aho nashika omukazi wampara okuyora ngu omwana. Aho nashika ngu omukazi yazaara Ah ah ne ne reka kuru orugambo rwesasira omwana nkugumwerebere. Eh. Bana bariyo. Bana babo. Muzeyi muzeyi mukangambura shenta akashanga orutoki ayenda kunyita. Mukyara webare kunywa omugaba sheki. Mwazara omwojo? Wazaara ki? Wazaara ki? Yamaho Rwanda yamaho reba mwana reba mwana reba mwana. Nimwe mwari mukushekyerera. Nimwe mwari mungambura ngu tikuzaara mwana w'omwojo. Nimwe muntu ekiri. Ture ngwate enadiko. Asa muzeyi tamuteera ahansi. Ega wenya w'omwana. Mukwate gye reka asinzire. Reba mwana yii reba mwana webale muka mwana. Yego muzeyi. Webale kunywa mugaba sheki. Ni Ruhanga niwe wakikozire. Ogu ni Ruhanga nangwe. Ogu mwana mbwenu. Ogu mwana twaja kumwetirira. Kumanya ngu nashemererwa omu nju omu. Wanywa omugaba sheki wamureeba. Wamureeba ngu otiine nibwo ogu mwana ekiro n'obu naaba nshiirire ndakimanya ekiro eki Mukama nekiri. Ire kuba ryawe nareeba ebyo ryaruga ahaiguru Mbwenu ogu mwana naija kumweta Shemererwa. Eki yashemeza bwashi. Ogu mwana mbwenu mukazi. Ogu rugirwe namweta Shemererwa. Oburumayi bwari Shemererwa. Yebare. Enshumani w'omugaba sheki. Muzeyi nimwe mushekyerera. Muzeyi nimwe angambira omu mabara mukangambura. Omukushekyererwa manyara gamushimwe. Yego muzeyi. Shento okashanga orutoki wayenda kuntema. Omukushekyererwa nimwo ihira amagezi. Webare muzeyi webare ku. Yebare. Webare kumpa. Wegenda rero mbona natwarishije omuhanda. Mwana mwana twamweta Shemererwa. Shemererwe mugume n'obushinge. Webare muzeyi. Yesu kitiibwa kyange abeerabo nga tewali aliwo. Yesu kitiibwa kyange. Yesu mukwano gwange. Abeerawo nga tewali aliwo. Yesu mukwano gwange. Yesu musumba wange. Yesu musumba wange. Abeerawo nga tewali aliwo. Yesu musumba wange. Praise ako yakira omwana. Yesu. Yesu mukwano gwange. Yesu. Ah, nashanjire gure nyomwazi otagiremu n'amaizi na kakye. Yomukyara. Tanga ketari omu maizi enjura akesiba neegwa nyimba eizooba rikarenga amaizi gagiire. Tanga ona shi ekipapura kakyafumukire kare. Hanu shi otangambira nkakigura kandi amaizi gakaza nyamanya ngu amaizi garimu gaijwire. Nyowe nkeebwa kwonka hati okimanye ngu ekipapura kikafuuka kare. Haza mbwenu ninza omu tawuni ninza kwija n'ekipapura ekindi. Kare mwami. Ireko ndetera akakyeka omunju. Emikwano gy'ensi girekawo naye Yesu wange ye talireka. Abeerawo emikono giduse. Muryo mugumireyo bantu mwe. Mukamwana. Andi muzeyi. Oshimire kurungi. Nsiibire gye muzeyi. Oriyo. Ego. Rero mbwenu kandi. Ireko ndetera so nkora akakye akakye. Erigenda ningira noitwa efumu. Nga muzeyi. Murigenda gahe. Turi aho. Enjura nindeba yakyera aha muryango ogu. Naza ngu negwe ningishanga kunu. Nga kunu yateeka agwire. Omwijukuru nagamba ki? Omwijukuru kari aho. Niimwe okwo. Eba mwana amatama nigaga bujumajuma. Ego. Omwana akora oku ashemereirwe. Erigenda riwe nindeba kashuma ira aha maisho koona kaija ndikajyaho ndikajyaho. Ruhanga akanyijuka manya akampereza eki naaba niinyenda. Mbwenu noreeba ku wakibwine weena n'omunyizo gwayeyongyera. Reeba ka weena mbwenu kugira ngu oshemereirwe. Buzima Ruhanga akakikora. Akakikora kyo mbwenu. Buzima juba nayebare ati omwana ou nabeire ntoora ngu mutabani waawe, mutabani waawe kwonka hati nimanya mbwenu ebigambo byaija kuhinduka. Kyonka omwana we okayakyereza n'akatebe tiwariha omugongo. Reka omwana ariyo nareeta entebe murekye. Yego ayi maawe. Reeba akatebe nkako muzeeyi sitamaho. Reka mbanishe wamanyanya nabo emyaka mbanishe wamanyanya yamawe. Sitamaho aho. Obwe yama yamawe. Mbwenu reeba niija omu ntookye nimbandabanda emihanda yoona ekakanda nintirasha nintema nintema narugaho naahika aha. Mutabani wangye arahi? Mutabani waawe ka yaaza omu tawuni muzeeyi? Yaaza omu tawuni obwe eka yangye basigamu yaaza kurondayo kika yaahakyera. Tanka yaitu efumukire efumukire entundubaare haza enjura egwire nyomwazyo twashanga tutainemu maizi yaagira ati kanze kuronda entundubaare omu tawuni. Nikwo kukyerayo obwe? Obwe naija ngu yaaza kubaronderayo nk'akahunga yaakyera omu ntundubaare. Yaakuronda entundubaare. Mbwenu Eshana mbanze mpe omwijukuru wangye nkiikireho enyonyoozi nyingi kandi ei Mukama yaatuheriize. Ezi n'enyonyoozi buzimazima. Ari, reeba mwana, ari, maawe, reeba mwana, enyonyoozi, enyonyoozi, reeba mwana. Obwe bwena amatama reeba, endundundu, endundundu. Ayi, ogu buzima akareetwa Ruhanga. Akareetwa Ruhanga buzima. Maawe, ogu akareetwa Ruhanga. Mbwenu ogwo mwana reka muheereze eminekye. Muzeeyi siko waareeta eminekye? Eminekye ei naareeta egyo oragireeba otagira ngu n'eyaawe. Egi n'eya mwijukuru wangye. Hasa omwijukuru waawe yaariire? Mwijukuru ka atakariire muzeeyi. Atakariire. Takariire. Atakariire mwijukuru. Muzeeyi omwana ka atakariire. Yariire. Reka niiwe muzeeyi omwana otamu eminekye neeza kumurwaza atakariire. Mukaba kibakazi. Takariire. Takariire tokureba kuyarira. Yataja kukurya. Nga omwana atakariire emyezi y'okurya atakagishitize. Mukazi w'ebitookye bitari ebitookye birasha bitiine kirya. Mbwenu kunamureetera eminekye mutareje taragirya. Nobebembisa konka rero noza kumurisa atakashize kurya. Takashire kurya shinyo wenkarya ninga naki. Nga muzeeyi niyo we. Wanda bujeje. Oza kumureetera obundi. Reka ngwerire ndebe yagutaraje. Nga muzeeyi niwe guhereze munyanya kandi kangugwaha. Munyanya. Iwe niho mpereje amateeka kuna ogwo mureke nangureetera omwojo wanje utari gw'omwishiki. Ngana n'ogu n'omwana. Yashwi reka ngwerire omureke gwaguriye ogw'omwojo wanje. Enyonyonyi. Ejo gwenyonyonyi reka ngwebambuze. Reka ngurye. Nga muzeeyi niwe ashiwa hariho omwana ondiijo aha rero hati omunekye wagurya. Omunekye gwagurya ogw'omwojo. Ogureetiire enyonyozi. Enyonyozi. Omwana. Nshemereirwe. Niwe nangureetiire enyonyozi ya Ruhanga. Reka nguhendahenda. Mbwenu abandi tibaana. Mbwenu. Obwe reka ngarireyo. Omuheereza ogwo gwasigara. Omunekye nangye bunandeetiire omwojo wanje. Reka ngarureyo omutabani ku arayije. Omujura ati mbwenu reeba shwe yaaba ari aha. Oti yaaba ari aho tiyaruga aha. Reka ngarureyo ndaba omu ntookye zangye nkarureho. Obusingye. Webare kutureeba. Ogume n'obusingye. Ogume n'obusingye. Kare muzeeyi. Konka abantu. Konka muzeeyi Ruhanga wanje ona amazima kwayiza areetiire omwijukuru omunekye. Namugira ngu omwijukuru takariire ona amazima atakuheereza abandi. Ona amazima abandi nabo tibaana. Ahinzarire omwojo niho bizire kundeeba. Praise. Ndokugyenda omwijukuru omu kashaho kangye aka buraka oza kureeba musiringi rukumi orureeta oize ogyenda aha duuka owa tidu wegye ogureyo omunekye. Yesu kitiibwa kyange. Yesu kitiibwa kyange. Oliyo mukazi kawakura emyaka nindeeba omutwe gwena gwaba white ahiiya. Oraja akayishika waina mukora jakati mukazi. Oraja omwana wange. Omwana yabura mbwenu. Mbwenu bandebera bwokwe. Ojwe tiyakura. Yesu dagala lyange. Abeera wonge dagala liremwa. Yesu dagala lyange nze. Iwe nseme. Nshemereirwe. Reetera ebicoori ebyo. Yesu musumba wange. Yesu musumba wange. Abeera wonga tewali aliwo. Yesu musumba wange. Yesu mukwano gwange. Yesu mukwano gwange. Yesu Ogyendore kuri omunju omu pasika harimu obushera. Rero oshuka obushera onywe. Abaka numuri benshi mbwenu. Mukamwana. Muzeeyi. Oshibiraje. Oshibiraje muzeeyi. Oriyo. Muzeeyi. Emirimo karaja kuja kwoterajiya mungaro. Neta nkwakira omu bibi. Yaba nsheme agihi mawe. Nsheme agihi buhoro. Buhoro je akandi. Ogumire oriyo. Reba twino omwana. Oriyo. Oryamu. Mukamwana. Wange muzeeyi. Nyote narereka njakabuna. Ogwe wakiikira n'okukiikira omushaija wakura ogwe. Ogwe sinandakiikire eshembe. Ndakiikira oha mukamwana. Eshembe. Oryamu. Reba nshemerera. Otaruka ahansi. Oriyo. Aha ishomero wasoma. Waba warugire ishomero. Otakagyenzire ayi maawe mbwenu reka nkuhe akacungwa maawe nshemereire otoore akacungwa ayi orasiima n'amaju ayi mukamwana we ora mwana oku areetaba abakazi b'erigyera niimwe mukashobera omwana ngugu yaakurira aha tokwenda nakumuta aha ishomero nangwa omwana ngugu arigeho akure omwana mutare shi ishomero mukamwana aje kushoma. Naza kushoma toguma ngu nshomesa bariya abakuru. Reeba ngumire omu mitumba oku werarinzire itaka norireeba ngumire omu mitumba yangye. Yebare. Oti mbwenu omwana ogu mutware aje kushoma. Naza kushoma. Ogu we mbwenu kandi nakyabitwa okuza akataka naija kushoma mpaka n'aha bwana bwa sitayiro okwo aije kushoma aje aha bwana bwa Nshemereire. Oije kushoma bwana bwa Omucungwa owagwiha? Omucungwa niinye naagumuha. Asi muzeeyi ka waareetera ogu wenka? Eshi naareetera ogu wenka mukazi owaizire kunkwara n'omu kanwa. Otandikire ryari kumpa amateeka Asi iwe mukamwana? nooguma nooheereza ogu wenka ija okareeta omunekye waareetera akiri muto waamuha omunekye naakuzibira. Atakaguriire. Mbwenu hati waareetera ogu wenka omunekye, omuye, omucungwa. Waanjibura shi niiwe orampeereza amateeka Mbwenu shi hati iwe mukamwana? noogira ngu nooguma nooreetera aba bonka nooyenda kuryanisa abaana? Reka ngu okuntakundeka Muzeeyi haza niiwe otakana kukunta oine omwana sosora, gwawe. oine Nokora sosora. yaki? Abaana waagiire kureetera abaana, oreetera abaana boona. Ndeetera Haza shi abaana. iwe guma nooreetera Nsheme wenka, Nshemereirwe wenka, na n'abaishiki manya nabo n'abaana ogume obareetere. Ogumanya n'omujina wenka. Aa, niiwe ogume okore ebi abazeeyi bakora. Irwako nabo omwana. Aa, ogume ogaburire abaana boona. Abakamwana aja kuntama. Ngaha, muzeeyi, ebyo tibyo abazeeyi bakora, abazeeyi tibasosora. Nsheme, oshembe oshome, oze aha ishomero, obashinge, oze n'aha bwana bwa sitaani. Reero mbwenu kandi waareeba omukamwana nk'ogu yaatandika kukankabura eiraka akakugaruka omu iraka. Mbwenu tinamanya mutabarinda ndamugambira. Oraija kundya. Yesu dagala lyange, Yesu dagala lyange, abeerawo ng'eddagala liremwa, Yesu dagala lyange nze. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo, Yesu mukwano gwange. Yesu musumba wange, Yesu musumba wange, abeerawo nga tewali aliwo, Yesu musumba wange. Yesu mukwano gwange, Yesu, Yesu mukwano gwange, Yesu abeerawo nga tewali aliwo, Yesu mukwano gwange. Nsheme, omuriro nigwaka? Winegyeze gye. Winegyeze gye mwana we ebyokurya ebyo bitakakora. Waliwo lwe nekweka mu kisenge nekaabire awatali bantu, abeerawo nga tewali aliwo, Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange, Yesu, Yesu mukwano gwange, Baba abeerawo nga tewali aliwo, Yesu mukwano gwange. Emikwano gyese nogirekawo, naye Yesu wange yetali abeerawo. Mukazi ayirire mwana. Narugayo kwonka tibyangu. Kurukayo, kurukayo. Narugayo. Kurukayo. Reba mbwene. Ah, tibyangu tibyangu byihamba. Ai. Mpora mpora. Mpora. Wapa. Wenda kwitwa enku. Bakanyagwa. Mukazi. Reba mazima omugongo niwe gwayandagura n'oshiba omucori. Obu obu nibwo twabaire babiri. Tugire tutamwe nikoraze kushenya. Emyano kwegishi. Omushana nagwo gubura omuntu akabona akahunga omushana gwabura ebicori byawe. Twaza kukanywa. Obwe mwijukuru wanje yakira akanashiga Yayizire, yayizire na kare ari okwo omu kiyungu. Muletera, ndetera akatebe isheme. Reba nkako tetako tetako ako, muretere, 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 mutere akabunda aho ahumuze omugongo anakashana nawo kana wabo wokwenda kutagata. Omwana wanje sheme namawe. Nangwa zirubira. Namawe mbwenu. Wenda kataho eka waka. Kakavumuza. Ahumuza. Namawe, namawe. Humura. Ai. Ai. Yamawe. Omugongo nigwogwo. Mukade. Erigenda mbwenu nimpurira amaani nagwo. Amaani nigagyenderera nigarashemerera. Ninkaganje nanye ogwo omugongo gwakureeba nanye tindiho. Reeba nari omu kibura oku. Reeba buri omugongo nigukutuka nigukutuka. Buri amagara gafuruka. Buri washabuti gangye. Kwonka nigira ni bukuru. Ni bukuru. Emyaka kaya. Emyaka egyenzire. Yego. Nogira nanye tindiho. Nanye omugongo. Mawe. Konka tinyine kyokukora. Yego reka reka nyanike tukabona akacacacu. Kacacu. Tinkaherera nako. Bakabizire. Konka mukade. Nipura ndikwenda kubyamaho. Ndakuma. Utere nk'akachekwe mu njaho. Mbanje mpumure. Yo praise. Yo nsheme. Ko bana baza. Yo nshemeri. Norga. Mwamugumere hiyo. Ora shaina yetera imwe kumuza shankuru tumuta. Praise arinka. Itatu shankuru situkumanya hari. Ogwe nawe yaza kuzenga. Kwatogenda dukundetera omwonyo. Wahurira. Haza orakukeyo. Iwe otakaza omupira yawe yokukira kuzaana. Mwikana. Abeerabo nga tewali aliwo, Yesu kitiibwa kyange. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange. Abeerawo nga tewali aliwo, Yesu mukwano gwange. Yesu ddagala lyange, Yesu ddagala lyange. Abeerawo ng'eddagala lirema, Yesu ddagala lyange. Yesu mukwano gwange, Yesu mukwano gwange. Okyala bitamani gayanga. Impura bweno omunda mahara. Mukyala magara kagagenderera. Ai, mawe. Ai. Mukyala. Aba baana baraye kuntakubalireba. Ndetera mutabani wanje. Namutuma ariyo nayije. Wamutuma? Mawe. Munyetera yije. Munyetera yije. Kandoriyo. Basi otashinda. Mzee sarira to. Mzee yamanuka gangire. Gangire gangira Kayare bakamushaka nashasha. Mzee nashasha. Wana nayetaba. Mzee. Toriro. Ko wareba no kushasha. Mukama kukize mazima. Mzee. Mzee yagumizamu yaremba. Mukadde wasiiba. Mzee yariira atasha. Mzee bituka nashasha. Aryaha nashasha. Ukashente shwasi. Nkokumwija. Shente share. Katurebe hanga. Nashasha munonga. Andi mzee. Mutabani. Wanje. We. Ekora kwani. Endwara kayahinga kaba endwara ekireeta ebizibu. Muzeeyi kati ninga tutware muzeeyi mu irwariro. Ayangire ayangire omushaija Nibyo by'abazeeyi nooza orwara orwara muzeeyi nomureba amagara muze omukumufutira emibirizi atiine na mugasho. Ayangire hati shi mbwenu. Muzeeyi tuze aha irwariro tureebe dokita atugambire eki orwaire nakyo tukimanye. Mwangye. Beitu mbwenu kawija wenka omwijukuru wangye arahi nshemi. Shema namusiga aheeru ariyo nazaana omupiira. Mbwenu eki orakore genda onyetere nshemi. Mwete. Nyetera nshemi mukyara. Anyetere nshemi. Mutabani nyetera nshemi. Kamwete. Sasa mwete arahuka. Nsheme. Nsheme. Wangi? Tamabwira. Muzeeyi Nsheme yaija. Mwana wangye Nsheme, iba shitama aha, shitama, shitama aha, shitama Ai mutabani, mbwenu naninshaba mutabani wangye ogu, naninshaba mushohoreho kakye. Ningira ebi naagamba na Sheme, ngaaniire nawe ekigambo kya muheru. Ningira ebi naagamba na Sheme, ekigambo kya muheru. N'abaana mbwenu ningira ngu eki ekigambo kya muheru n'abaana bangye noogira ngu hoona eki nikitusiga buhooro hoona kabyanshobera hoona akagamba ekigambo kya muheru nansheme. Hoona bantu mwe maka naaka mutabani maka byanshobera mutabani nga byanshobera Mwana wangye nsheme oramanya mbwenu reeba oine amaisho g'omwoyo haza ensi egi ni mpango reeba oine amaisho gakuhweza agatari ga buriijo. Nsheme ndeetere enkoni yangye. Ndeetere enkoni yangye. Shutama aha waaba oshutamire. Mwana wangye nsheme, kwata aha nkoni egi. Egi nkoni mwana wangye oragireeba nsheme, Yobe nimanya ngu tihariho oraakushingure. Omu nsi omu tihariho oraakushingura Yobe n'obwe naagyenda. Ai mwana wangye nshemereirwe, n'obu ndiba ntakiriho, reeba naakutsigira egi nkoni, buzimazima ogyende ohangure egi nsi yoona. Reeba nkaroota ekirooto, buzimazima gwe oraareebekyera nk'enyonyoozi omu nsi omu. Oyakire buri omwe weena omu nsi omu, okize baingi kandi osingure entaro zoona. Obu mbwenu ogume n'egi nkoni. Ai maawe. Shwenkuru, shwenkuru. Shwenkuru. Muzeeyi akakwatwa ryari? Muzeeyi takamazire biro bingi, ni nka bibiri bishatu. Haza naamugira nti reka nkutware omu irwariro, yaayanga. Hati naaronda eki ndaayongyera aho. Mbwenu shi toshuuma wangye ka noomanya ka nihari ahaifo? Manya amaguru niganga. Manya nti ku yanteereire akasimu. Shemene. Shemene. Muri shwenkuru yanshobera. Omushaija wangye. Omushaija wangye baana mwe. Yashoba mama yashoba. Yashoba ata. Yashoba ata. Yesu kitiibwa kyange Yesu kitiibwa kyange abeerawo nga tewali aliwo Yesu kitiibwa kyange Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu ddagala lyange Yesu ddagala lyange abeerawo ng'eddagala liremwa Yesu ddagala lyange nze Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu musumba wange Yesu musumba wange abeerawo nga tewali aliwo Yesu musumba wange Yesu mukwano gwange Yesu Yesu mukwano gwange Yesu abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Waliwo lwe nekweka mu kisenge nekaabire awatali bantu abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange Yesu Yesu mukwano gwange Baba abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Emikwano gy'ensi eno girekawo naye Yesu wange ye talindeka abeerawo ng'emikwano giduse. Oriyo? Mukadde wijire ndiyo tinyine eshonga. Osiibire ota? Njaaho. Ijana niyo kunyita. Tindamanya ahi yagiire. Ogu muhara wange. Mbe ntakugambiire aransigaga aha agyenda. Niiwe ogumire aha? Wapi n'okukondoora n'okwozya ebintu wapi? Byana nawe ninye okwoza ebintu eriizooba nyowe nkabyoza. Kanteereza akantu keye ijana Nakusigira akatandaro niiwe ogumire mu mizaano. Nkugize emisumari Niiwe ogumire mu nagifuna mizaano, baana mwe ndakakora mwandema. niworeka kunyombesa mukare. Baana mwe mwandema. Akantu Ogumire mu ndakakora mizaano. ndakakora otafayo. Kusigira akatandaro ngu ogumire Taka, akakora mama. pureiza ateeke. Mbwenu hi pureiza ari nkahi? Tindamanya ahi yaaza yansiga aha nimuju nashanga atakiriho. Ebyokurya byo byaba byahiire? Tindamanya nyowe Ninga tinkagiireyo. byasiriire? Tinkagiireyo. Banza kureeba ebyokurya kwonka ogu muhara abaana. N'ebyokurya ku byasiriira. Ya Praise we. We Praise. Wangi. Kwonka waaba ogiire hi nkahi muhara. Haza mama nangira watamu kuronda airtime. Reero osiga ebyokurya aha mahega bisiriira. Rero byasiriira. Aisheme ku yari hano namugira Mbwenu Nsama we arashatura enku. Nsheme n'omuhara. Konga namugira nabwini bwe nanagyenda hataka namugira bari kundebera. Orambeherera Avuga nagiye kondora konka nibaba kandi sheme nyima mwagubisa nibo mwana musanda w'umupira. Iwe muhara we ebintu urabireeba. Hano ogu mwana warashatura enku. Ayo ayo mbeka akatandara Waza wayigiza kurora bati. Aza ndabatera. Murenda kundema murenda kukora emico mibi. Gira juba yihura byo kurya omuntu arye aganzike. Murasiba murazenga kusha. Gira juba juba. Buti hati Ndenda kuza mu kibika gira. Yesu kitiibwa kyange Yesu mukwano gwange Yesu mukwano gwange abeerawo nga tewali aliwo Yesu mukwano gwange Yesu ddagala lyange Yesu ddagala lyange abeerawo ng'eddagala liremwa Yesu ddagala lyange nze Yesu mukwano gwange. gwange, Yesu mukwano gwange, abeerawo nga tewali aliwo, Yesu mukwano gwange, Yesu musumba wange, Yesu musumba wange, abeerawo nga tewali aliwo.